Di sebuah hutan ajaib, hiduplah seekor anjing kecil pemberani bernama Piko dan seekor tupai bijaksana bernama Kiki. Suatu hari, suara dengkuran misterius terdengar di seluruh hutan. Kiki yang ketakutan langsung membangunkan Piko. "Piko, ada monster!" bisik Piko dengan gagah berani mengikuti suara itu. Dan coba tebak, ternyata itu hanya Piko sendiri yang mendengkur saat tidur siang. Mereka pun tertawa bersama. Petualangan hari ini ternyata hanya mimpi yang lucu.